alang musik. Adwa nang aldo, Monday, Tuesday. Okay na. Pero ing dungal a musik kanu? Ing dungal a musik, di kaya. Ing dalanan niya po. Ayan, tune kaya kanya. Yeah, sabihin po, tang mag-usa to. Ing dungal a musing keka ke daralu, bang aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya, bansa ming beitan, at ding sablang bansa, tian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king yatu. Sasalpantaya na ku man king Anak mung bugtung, Jesucristo, Ginu tamu, kigli lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, anyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Misterios king lungkut. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus king asas a batu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan kekang pakalulu. Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos king lungkut, ing pangapatungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan kekang pakalulu. Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming maypapastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku na at pangamate Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke king kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming maypapastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mu yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ika pung ausan mi, ikang pepailakuan anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralan keng mangatatangis keni king karne ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karetang mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, Ipanalangin mu kami, O Santa Maria, Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atulduan ming daptan ing kalamnan da, lalu ming akamtan ing pangaku ra, king uli na amor nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana pu para panalangin karing meangu na bie. Pamuklat a antipona. Jesus ngana, "Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninuman mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian ke mie king tauling aldo." King mipnung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memung kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin na ito para karing O Ibpa, ikalub mu kekami ngan lelangan mu ing yubu ning mabibie. Anti ning tatamasan mi iting ligaya kekami, no mang ganakan ding minuna na kekami, a king uli nang lasa't kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut na ing kamatayan at petad na ing kelang kapanayan, sumangid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meyangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan king ligaya at lubus a katahimikan king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu, mananu na sanang iting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyu, matanggap lang antimong dalise, ain para karing pangkabus ding kekeng meyangu na bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu la sana retang kaladuang magdusa, detang e makasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mipnung kapatawaran at alang anggang kapayapan, ipagkalub mu sa karela, Ginu. At ikayu banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami, ikeng makipagkalpa keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa at atyu kayu kaya. Kasaupan, ipagkalub yu sa karing malukang kaladua, ban kapasnawan kamtam da. Ding pamisamak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua, kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal Espiritu, at kagum namu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie, alang kapupusan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kayadwanan pakalulu karing meyangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ning meyangu na bie. Dakal la pang mangailangan karing panalangin tamu't daun kaniting nobena. Iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayadwanan nga tamung manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang miyembro ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi, at meging dake ning bie mi, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaung bie para kekami. Panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan, ding menimuna kekami king Santa Iglesia o king gubyerno, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing meyangu bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidenti at meyaliwang kalamidad, lalung-lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning taung detang pete ra, mismu ning kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da dapot mete na. Detang kaladuang luyung-luyung a e lang kapaindatunan, detang migpatiwakal at detang mete a e menakit tulaga king bie ra, panalangin mi la keka, O Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meyangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaganaka karela, at kaniting pinandit king katahimikan, panalangin tala ring buri tang ipanalangin. Panalangin. Panalangin mi la keka, O Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Dinan yu pung kapaynawan alang kapupusan, Ginu, aslagan no sa ning sulu mung alang angga, manatili no sa king katahimikan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Amen. Amen. Tsaka makakain naman ketang kayu, di ba? Parang yung kekatamu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniting banal a misa, idaun tayung banal a misa king kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastol. Para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dr. and Mrs. Pedro Mercado and family, Veneranda Messina and family, Lerma Dizon and family, Rick and Lit Lakzamana family, Carol Senson, Let and Diosdado Yabut Jr. and family, Cuevas and Carlos family. Para keng special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Noreen Mendoza. Para king birthday nang Ruby Rosa Rodriguez and John Paul Soto. Para king quick recovery nang Aldi Yabut. Para king 40 days nang da ri Maximo, Faustina, at Leonso. At para pu karing kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Octavio, Joselito, Ruperto, Ernesto, Virginia, Francisco, Guillerma, Ismael, Alicia, Narciso, Raymundo, Vivencio Jr., Luz, Benjamin, Augusto, Vicente, Jose, Ines, Jesus, Nenita, Martina, Modesto, Roberto, Roberto Senior, Ariel, Patrick, Diosdado, Fernando, Rogelio, Lucrecia, Charles, Javier II. Antipona para king pamagmula. Bustan lang tumula ring pusung magdulap king Ginu. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya e yu sa kakalingwan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe ta pung magmasusi kaniting banal a misteryu, kaniting kekatamung kalimang aldo ning kekatamung novena, king maldang kaladua. Kambe ring kekatang panalangin, ba tang numabang kaniting banal a misteryu, sisian tala pamu, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Atuparan mi sana kambe ring malugud a pusu ing sablang kaburian mu, at miras keng makirake king bie pengaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning kekong pamanggalang kang Kristo, pasakup yu ing sarili yu king metung at metung. Ikong babai, pasakup kayu karing sarili yung asawa, antimo ing pamipasakup yu king Ginu. Uling ing lalaki, iya ing buntuk ning keyang asawa, antimo i Kristo, iyang buntuk ning iglesia, a keyang katawan. At iya naman ing talapagligtas na. Nung makananu yang sasakupan Kristo ing iglesia, makanyan mu naman ing babaing sukat yang pasakup king sarili nang asawa. Ikong lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud nang Kristo king iglesia. Dinaun ne ing bie na para king iglesia. Ban ing iglesia, mitalaga ya king Dios king upaya ning amanu, kaybat neng lininis king kapamilatan ning pamanos king danum. Depat na iti, ban miarap ya king keyang sarili ing iglesia, a mitmung leguan, alang dungis, o kalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Sukat neng luguran ning lalaki ing sarili nang asawa, antimo nang katawan ing lalaking malugud king keyang asawa. Malugud ya king keyang sarili, alang taung masama king sarili nang katawan. Nune, pakanan ne at sesen, antimo ing daraptan nang Kristo king iglesia. Dake na katamu ning keyang katawan, antimo ing sasabian ning kasulatan. Uli na niti, lakwan ne ning lalaki ing keyang tatang at indu, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung la. Ating maragul a katutuan pakilala niti ing relasyun nang Kristo king iglesia, ing amanuan ku. Dapot, maintulid mu naman iti kekayu. Ikong lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud yu king kekong sarili. Babaye, igalang ye ing sarili yung asawa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pebale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu, mangari lang sagiwang olibong tanaman. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu, bendisyunan na ka sana manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan mu kekaban ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ibpa, Ginu banua't at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, nanu ing kalupa ning kayarian ning Dios? Kaisanu ke apakalimpi? Kalupa ne ning metung a butul mustasa a tenam ning metung a tau king keyang mulahan. Dinagul ya iti, anggana inyang maging anti yang dutung, at memanyale la ring ayup karing sanga na. Ngana pang Jesus, kaisanu ke pa ipakilimpi ing kayarian ning Dios? Kalupa ne ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina, at megalsa ing kabilugan a masa. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Karen pung mengalabasan kung pisamban, metung pu kareng pane pu probleman mi keng pisamban, yapin pu ing taklang ayup, ne pu. Anang kasakit linisan. Kalilinis mu pa mu, potang magmisa ka, atin na namang puti-puting makanyan. Halus pabanua't kapitnan na ku pu keti king parokya tamu king Mayap a Pastul, o ita ing metung kung apansinan. Alang ayup king kilub pisamban. Apansinan yu pu ita? Uy. Apansinan yu ne pu. At kaybat misan mengapalawe ku, ba't kaya alang ayup, ngaku. Balu yu pu, masanting ya pangagawa ing kisami tamu. Anung nukarin, halus patas ya ngan. Pansinan ye, halus patas ya ngan. Ala la pung apunan deng ayup, anya ila pu magdatun keti. Unlike karetang mengapauna kung pisamban, atin la pu talagang pipagdatunan, nung kaya makapagsale la pa karin. Misan, mag-exercise ku. We, tutu pu, mag-exercise ku. Anyang mama mag-stretching-stretching kung makanyan keng batal, mipatalanga ku pu karening tanaman tamu siping na ning pisamban. Apansingan ku, ating ayup, ne pu, atsu la karin. At ini pung mengalabasan a mangasikan ing angin, malungkut ku pin uling mapilan kareng sale ra, menabu. Atin pa pu, ketang arap naman kumbentu, itang metung a tanaman a maragul karin a masiksik a sanga. Karin man, misan a tutu pin, pag-exercise ku. Mingapatalanga ku at ikit ku pu nung pangasanting deng ayup, deng aslang mialiwa kulur, ne pu, at nu king kasanting. Sabi ku, "Ay, atsu ya pin pala, reni reng ayup," ngaku. Atin lang pipagsalen, at atin la pung pisalilungan, nga tamung sumabi. Kaluguran kung kapatad, keng ebanghelyung dimdam tamu, pekiwangis ne ning Ginu ing kayarian na ning Dios king metung a butul mustasa, at nya king kalati, e me man apansingan, e me makainsikasu, pero potang datang ing aldo at maging yang tanaman at muking karagul, akit mu ing pakinabang na, ya pala ing maging salilungan da deng ayup. Karin la pala manyale, karin la pala mibiebie, at karin la maging protected, maingat, lalu na pu retang potang mangalati la pamu. At ini pu, karanasan, akakit tamu kareng ayup. Anya pung magpinatubu, bayu pu mituran ing Bacolor, ing kekayu, minuna ke pung dili karin king Angeles. Not even the lahar, ala pa pung lahar kanita, mud flow ngara. Den pung familia mi, linikas na la ketang bapa ku karin king Antipolo. Ing buring sabian, melakwan ya pu ing bale. Ala pung tau. Misan kanu, bengi ngan ti kanini, ali, kapitangan bengi, bigla dintang ing mud flow. Nya reng tau keng dalan, pupulai la. Balamu pu kanu kabayung tugudug, tugudug, tugudug ne pu. At kaibatan yang sabian dang malapit ne ngara, ikit de ing bale mi. Lesak de pu ing pasbul, uling adwa yang palapag, menik la ketang kaduang palapag. Atin pu kanung limang familia a menuknangan mig-stay karin kabang daratang ing mud flow. At kaybat, after that, datang na kami. Akit da reng pengari ku, "Aro, liban da katamu," ngara. Ita ing mumuna mung initial reaction, makabuklat ing pasbul, e ne pu, tsaka maburak keng kilub. At kaybat, linawe ra. Alang mebating. Agyang nanu, agyang metung a bage alang mebating. Kaybat ning patingapun, kaybat after a day, atin datang. Taga karin la pu keta sumangid ming barangay, ngarang sinabi, "Ikami pu ing mekisalilung kekayu, anyang daratang ing mud flow. Panupaya yu pu, kailangan mi yang siran ing screen door, pati na pu ing main door," ngara, "at kailangan ming manik king kekong babo." Dening pengari ku, ala pung nanu man ita, ita mu rugung balu ming mekaligtas kaming limang familia, at atin lang pisalilungan ketang oras a ita, ana nang karagul a bage kekami. Ali pu, e yu pu pigaganakan, ngara rening linub, pagawa mi pu nanu man ing mesira, ngara. True enough, pepagawa ra pu nung nanu ngan itang e gana-ganang mesira keng pasbul. Balamu mu wari, balikan taya i San Pablo keng keyang sulat. Akit tamu keni nung makananung keng kanung familia ing the role of husband and wife, ne pu, will build the local church, ngana. Metung yang malati, mustasa ya mu. Metung yang lebadura, pero malyari yang dagul at dagul iti. Balamu mu itang karanasan na ning bale mi. Aliwa mu ikaming pitung mikakapatad ing sinalilung karin kambe ra reng pengari mi. Aliwa mu ikaming menorish karin. After a while, pati reng aliwa, minakit salilungan king kekeng pibale-bale. Yes, it is true. Charity begins at home. But it does not end at home. E ya pu mapupus karin. Potang kamu ne ing keng familia, let it flow. Let it flow, ngana. Bang kanita pakinabangnan da naman deng aliwa. Kaluguran kung kapatad, oyni ing akit tamu king kekatamung bie, nung makananung deng kai small acts of goodness nga tamu, Nung lalawen me, ala naman mung maragul a kasaupan karin. Pero maragul a bage karetang limang familia. Kekami ala man, screen door ya ing mesira, main door ya ing mesira. It's all right, ngara reng pengari ku, pero ali pu, ngana, utang mi keng bale yu at kekayu ing bie mi, ngara. At nang karagul a karagul a bage karela. Neng kai, things, bala tamu, small acts of goodness, babaliwala tamu, alang kwenta, ali. Neng kai pala, o yan, maragul yang bage, ya pin ing kayarian na ning Dios. At neng kai pin, kailangan tamung kilalanan na mabuu iti mumunan dili king bale, king familia. At kanita ya pu lumawak nang lumawak nang lumawak. If you could just imagine that all Catholic families will live in kindness and holiness, ay palage ku pu kasanting na ning kayarian na ning Dios. Ne pu, potang piyabe-yabe mu no reti, this is the kingdom of God. Atin pu kanung kwentu ing demonyu, minsan kasabi ning Ginu, nganang sinabi, "Oh, len mu na," ngana, ngening panaun ning pandemya. "Metung ya palang virus," ngana, "ing manyara kareng kekong pisamban," ngana. "Metung yang virus ing magdayu tau kareng kekong pisamban." Tutu pin naman. Pero mekibat ya kanu ing Ginu, "Wa, alalu kareng mangaragul a pisamban deng kekaming tau, pero atsu la kareng mangalating pisamban." "Nanung malating pisamban?" ngana kanu ning demonyu. "Ing pisamban kareng pibale-bale da," ngana, the household church, a amanuan tamu. Yes, it may be the most basic, ngana pin, unit of our Catholic Church. Pero potang piyabe-yabe mu ren, potang magsumahan mu la, that is the kingdom of God. Kaluguran kung kapatad, sundu ta lang sesesen ding kekatang familia, ding kekatang pibale-bale. Yes, charity begins at home, but it does not end at home. It should flow, the grace, the blessings, the kindness, and the goodness to other people. At kanita taya pu akit, mabubuu ya, mabubuu ya ing kayarian na ning Dios. Amen. I Kristo tinas ne ing matrimonyu king dignidad ning metung a sakramentu ban gawan neng alulud ning grasya at metung a mabie tanda ning keyang mistikung katawan. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, panuanan me at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ulitan taya. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para king Santa Iglesia, antabayanan na sana at isadyang masalese ring lalaki at babai mikalugud, bayu ra tanggapan ing kekaban bie, responsibilidad ning matrimonyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing pamuntuk sibiku, kapamilatan ning pamangawarang batas, atuparan da sana ing dibinung kaburian dikil king matrimonyu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing malungkut a miasawa, patawaran de sa ing metung at metung. Tanggapan ing karelang kabangal, antimo nung makananu yang saupan at suportahan de king makakristianung paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing anggang miasawa, pagkapilitan da sanang palablaban ing kalam a pigkalub ning Dios karela, inyang panuanan na ing karelang kasal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ngeni, aduan tamu pu ing salitang kapagnasan. Ibpa, inyang lelangan me ing ketawan, birian mung ing lalaki at ing keyang asawa maging metung la. Bukluran mu sa ring sablang miasawa king pamisanmetung ning karelang matrimonyo, maging mabie la sanang talapatutu ning kekang dibinung lugud king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reng ain a yayampang mi, at bustan mung ing kasuyuan mi pagdala na kang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikaming makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie. Ganakan ta la ngeni iti panalangin ding pakamalan tang meyangu na bie, ding malapit king pusu tamu, at ding sablang kaladwang panalangin tamu kaniting ala-alay ning mabilug a parokya. Ginu, ganakan mu ngan sa ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a familia, manalig king pakalulu at lugud ning Ibpa, maus tamu karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karin kekong pibale-bale, a e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung panalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu. Magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la reng sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilyan mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Birhen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti, ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning Tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus ning tula ning pangasubli nang mie. Amen. Antipona para king pamakinabang. I Kristo, uli ning kaluguran na katamu, dinaun na ing bie na bilang masamyung ain, at sakripisyung makaligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king keyang kaganapan ing lugud a pekirakayan mi kaniting sakramentu. Mananu na sanang ing kekaming pamagmasusi mamunga karing bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie, at ding kaladuang dinaun da ring parokyanos ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana't mayos karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian kambe ring sablang banal ning banua. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing pakibat yu, ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Panalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Panalangin yu la. Santa Ana. Panalangin yu la. Santa Gertrudes. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Panalangin yu la. San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. San Fernando. Panalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Panalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Panalangin yu la. Ing pung pakibat yu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring migpaldas. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibinu Berbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu pu sang grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among.